Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg Hmoob cov mloog thiab saib hmov thiab tshua sawv daws. Tau muaj peb plaub hnub no lawm kuv tsis khoom mus nrhiav tshuaj coj los tham thiab thaij tshuaj coj los qhia pub rau sawv daws tau coj los kho mob kho nkeeg lawm, vim yog hais tias kuv niam tau tag lub neej txoj sia lossis tias kuv niam tau muab peb sawv daws tso tseg hnub vas thib 15 lub 4 hlis 2021 no lawm. Ces yog li ntawd, peb tsis muaj caij lossis tias kuv tsis muaj caij mus thaij tshuaj tham tshuaj qhia rau sawv daws. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li muab kuv niam coj mus ua ib lub pov toj lawm. Yog li kuv thiaj li mus nrhiav tau ib tsob tshuaj no, yuav muab coj los tham qhia rau sawv daws dua ib zaug, vim tias coob leej ntau tus tau hais tias kom kuv mus thaij dua tsob tshuaj no thiab rov qab piav dua ib lwm ntxiv kom tseeb meej rau sawv daws tau coj los ua tshuaj kho mob kho nkeeg, vim hais tias sawv daws tsis tshua nkag siab zoo. Muaj coob coob tus kuj hais tias kom kuv thaij kiag kom tau cov paj, cov nplooj, cov txiv, cov kav zoo zoo dua ib zaug, thiab muab coj los qhia kom tseeb meej hais tias siv ne yuav siv qhov twg thiab yuav ua li cas. Yog li no, hnub no kuv muab rov qab coj los tham dua, zaum no yog tham zaum ob ntawm tsob tshuaj no, kev siv nws thiab nws cov kuab tshuaj coj los kho mob kho nkeeg hom mob dab tsi. Tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws, kuv cia siab ntsoov hais tias sawv daws yuav nkag siab lawm cov coob, tab sis tshuav ib co tseem tsis tau nkag siab thiab ho tsis paub zoo cov ntoo no lossis tias tsob tshuaj no. Tsob tshuaj no nyob rau nej teb nej chaws, nej zej nej zos, nej kheev hu li cas lossis tias nej hu li cas, nej tis npe li cas rau xwb, ho nyob rau peb teb peb chaws, peb zej peb zog nyob rau thaj tsam no, kuv niam kuv txiv lossis tias tej pog tej yawg lawv ib txhiab ib txhis lawv qhia rau peb thiab lawv kheev muab coj los siv, lawv hais tias tsob ntoo no yog tsob niag ntoo lus qus no na. Tsob ntoo lus qus lossis tias lawv ho tis ib lub npe hais tias tshuaj thee no na, tsob ntoo tshuaj thee lossis tias thee tshuaj phom no na. Vim li cas ho hais li ntawd? Tsob no mas peb Hmoob ib txwm puag thaum Yawm Saub tsim peb lub neej Hmoob, ces yeej tsim qhia rau peb Hmoob hais tias tsob no nws yog ib tsob tshuaj phom Hmoob. Tsob tshuaj phom Hmoob thaum tej laus ua tsov ua rog tsim riam phom los mus ua tsov ua rog lossis tias tsim riam phom los mus nrhiav noj nrhiav haus rau nruab zoov nruab tsuag ces lawv mus txiav cov ntoo no na, txiav cov kav ntoo no coj los ziab qhuav qhuav ces hlawv kom kub kub hnyiab, yuav cov thee lossis tias cov ncaig ntawd coj los mus tim rau faj thiab xob ces coj los tuav ua tshuaj phom Hmoob, ces lawv thiaj hu tias ntoo tshuaj phom Hmoob lossis tias ntoo thee tshuaj phom no na. Tab sis lub npe tiag tiag nws hu tias tsob niag ntoo lus qus no xwb na, peb kheev hu tias ntoo lus qus no na. Lus qus lossis tias lws qus no na, nws qhov no mas xyov yog lus qus los xyov yog lws qus, tab sis mas tej laus qhia rau peb mas lawv yog tias ntoo lus qus, lawv hais li ntawd, tab sis qhov tseeb kuv xav tias ntshe yuav yog lws qus, rau qhov cov nplooj zoo li lws, nplooj lws kiag ntag na, cov nplooj na nplooj lws kiag, tab sis tsuas nws ua tsob ntoo, tab sis txhua txhua tsob ntoo nws yeej yuav tsum ncau peb ceg peb ceg li no na, nws tsis yog tias yuav ncau ua ob ceg lossis tias ib ceg li cas na. Nws yeej ncau ua peb ceg peb ceg ua li tus ceg kos lossis tias peb tug ceg kos li no, txhua txhua qhov chaw ncau nws yeej ncau li no, txawm loj txawm me los nws ncau li no na, hom ntoo no na. Yog li ntawd tsob ntoo lus qus no nws zoo coj los ua tshuaj kho mob kho nkeeg ob yam na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg Hmoob uas hmov thiab tshua. Nej coob leej ntau tus kuj sau ntaub sau ntawv comment rov qab tuaj rau kuv hais tias kom kuv li Txawj Zoo Yaj tau rov qab muab coj los tham dua thaij dua pub rau sawv daws. Yog li ntawd, hnub no thiaj tau mus twb zoo thaij cov kav, cov paj, cov txiv, cov nplooj coj los tso thiab tham qhia pub rau sawv daws dua. Nws zoo siv ua tshuaj ob yam xws li yam thib ib cov tib neeg nyiam nyiam mob ncauj plab na, cov neeg nyiam nyiam mob ncauj plab, mas tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj zoo coj los kho ncauj plab kawg nkaus li na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Nws hom paj no, nws cov paj na, nws tawg ces zoo li no na. Nws tawg paj zoo li no, sawv daws saib kom tseeb meej na. Nws tsis yog txiv pom quav nkais, tsis yog txiv pom lwm na, tsob no nws zoo muaj zim sib thooj tab sis nws tsis yog na, tsob no yog pom, tsis yog pom quav nkais na, nws tsis muaj pom du du os. Tsob tuaj tuaj plaub cov nplooj zoo nplooj lwm no tawg paj zoo li no. Tawg paj txi txiv ua tej res tej res li cov pom quav nkais thiab ntag, thwj kiag ntawd tab sis tuaj tuaj plaub nws tsis yog li ntawd na. Siv ua tshuaj yam thib ib kuv hais ntawd ces nws coj los ua tshuaj kho mob ncauj plab no, cov tib neeg mob ncauj plab puag niam puag xyoo es noj dab tsi los mob, noj dab tsi los mob, tsuas hnov lub plab mob ntsim txhis tas mus li xwb. Ncauj plab no mas sawv daws yeej paub zoo hais tias kho yeej kho nyuaj thiab nws yeej siv sij hawm kho kawg, yuav tau caiv cim txhua yam khoom noj khoom haus thiab yuav tau haus yeeb haus tshuaj haus tiag tiag nws thiaj li yuav zoo tus qab. Yog koj kho zoo ib nyuag ncua koj txawm ho tsis caiv tsis cim, koj pheej hais tias nws twb zoo lawm ces noj dab tsi los tau, haus dab tsi los tau, ces rov qab ua rau koj lub plab rov qab xeeb mob dua ces yuav kho tsis zoo. Kev mob ncauj plab sawv daws yeej paub zoo lawm, cov uas mob, cov tsis mob mas tej zaum yuav tsis paub piav, sawv daws yuav tsis nkag siab, tab sis cov yeej mob los lawm ces yeej nkag siab zoo hais tias mob ncauj plab mob zoo li cas thiab nws txom nyem npaum li cas yeej paub zoo na. Yog li ntawd koj paub hais tias koj mob ncauj plab lawm koj nrhiav tshuaj los kho koj yuav tsum caiv cim khoom noj khoom haus puas tsav yam. Caiv cim khoom noj khoom haus puas tsav yam xws li dej cawv npias, tej nab ab loos, npias Pepsi, tej nab vam kho txhia chaw no caiv tiag tiag na, caiv tiag tiag, muab hais tias caiv tuag nthi tsis zoo haus tsis zoo kov li lawm ntag, nqhis npaum cas yoo zoo tshaj li qhov koj muaj mob. Yam ntawd thiab los mus rau ntau ntau yam xws li luam yeeb, los mus rau tej khoom ntsim qaub pluas, iab daws tej no ces yuav tau caiv yuav tau yoo tiag tiag na. Tsis yoo tiag koj xav tias tsis ua cas, koj noj tshuaj haus tshuaj rau hnub puav koj hnov tias koj lub plab zoo zog lawm koj txawm sim noj rau nws rov qab xeeb mob dua. Yog li ntawd koj lub plab yuav mob tsis txawj tu ncua. Tsob tshuaj no nws yog tsob tshuaj zoo zoo kho ncauj plab sawv daws. Yog leej twg mob ncauj plab ces nco qab ntsoov tias kev siv nws yeej yooj yim thiab xwb. Mus txiav tsuag tsuag cov kav no coj los tws tawv pov tseg na, tws daim tawv pov tseg, ces yuav tus txha ntoo hauv xwb, muab coj los phua tsuag tsuag rhaub dej haus xwb. Phua tsuag tsuag rhaub dej haus, koj txawm siv ua tshuaj nyoos los yeej zoo, koj siv ua tshuaj qhua los yeej zoo tib yam, tab sis mas ua tshuaj qhua yuav tau rhaub siv sij hawm, lossis tias yuav tau siv sij hawm rhaub. Koj yuav tsum rhaub kom txog li 10 tawm nas this mas nws thiaj li tau cov kua tshuaj na. Ho yog tias tshuaj nyoos ces koj siv sij hawm li 4-5 nas this xwb los yeej tau lawm, yog tias koj txiav tsob ntoo nyoos nyoos coj los rhaub. Ho yog tias koj muab qha qhuav lawm lossis tias ziab qhuav lawm koj mam rhaub, yuav tau siv sij hawm rhaub ntev 10 tawm nas this mas thiaj li tau kua tshuaj coj los kho mob kho nkeeg. Kev siv nws koj tsum coj los haus sawv ntxov tav su tsaus ntuj lossis tias koj nqhis dej thaum twg koj yuav tsum haus yam no nkaus li xwb, siv sij hawm mus rau ib mus rau ob lub hlis ntawd ces nws yuav tsum zoo na, yuav tsum zoo os tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Tsis yog tias yuav haus ib ob pluag lossis tias ib ob lauj kaub xwb nws yuav zoo lawm, tsis yooj yim li ntawd na. Mob ncauj plab nco qab ntsoov tias phaj nyaj xab hwb li lus Nplog, phaj nyaj xab hwb nws mob lawm ces kho nyuaj na, ces yuav tau siv sij hawm, tsis yog tias yuav haus ib ob nyuag lauj kaub xwb es txawm siv zoo lawm no tsis yooj yim li ntawd. Qhov ntawd yog kho mob kho nkeeg yam thib ib. Yam thib ob zoo tiag tiag tshuaj 12 lag nyiaj na, hom no na, tshuaj 12 lag nyiaj. Cov tib neeg ua liaj ua teb, cov tib neeg tsham zoov tsham tsuag, nruab zoov nruab tsuag es tsis tshua haus dej rhaub, lam tau lam ce dej tej kwj deg tej kwj ha, tej dej teev qhov txhia chaw haus. Nyob rau thaj tsam toj siab hauv sab tej dej txhawv dej txias dej hav iav qhov txhia chaw mas nws yuav muaj nplua heev li na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, muaj kab muaj nplua heev. Peb cov tib neeg no, cov tib neeg tau nplua rau hauv qhov ntswg hauv qa tuag lawm coob leej ntau tus kawg kiag vim tsis haus dej rhaub, tsis haus dej huv, lam tau lam ce haus vim txoj kev nqhis dej tsis xyuam xim, kev haus dej kev da dej qhov txhia chaw ces nws yuav tau nplua, yuav tau kab tau nplua rau qhov ncauj qhov ntswg qhov quav qhov txhia chaw. Yog li ntawd, thaum tau lawm koj tsis paub tshuaj ces yuav txom nyem siab ntsws, yuav txaus ntshai kawg kiag li na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Yog tias sawv daws muaj tus tau kab tau npluas rau qhov ncauj qhov ntswg, qhov quav qhov zis. Nco qab ntsoov hais tias tsob no nws yog tshuaj 12 lag nyiaj coj los kho mob kho nkeeg pub rau sawv daws na. Tsob no na, nws yog ib tsob tshuaj 12 lag nyiaj uas peb tsoom niam txiv tsoom kwv tij neej tsa cov lub siab muaj ntsis nqaim, cov lub siab muaj ntsis qia dub, es pheej xav hais tias yuav qhia sawv daws, yuav muab rau sawv daws los yuav tau ib qho nyiaj mam li muab mam qhia, cov no yog hom coob coob. Vim li cas kuv ho paub? Kuv paub los ntawm qhov kuv ib tug tub, tus tub nrab na, kuv muaj peb tug tub xwb, tus tub nrab ces peb mus ua teb pob kws ces nws nqhis dej ces txawm mus haus dej tom ib lub nyuag hav iav dej ntws si thiab ntag, tab sis nws ho tsis tuam ciav cia li mus xuas tes ntxuav ntxuav ces ce hauv ib nyuag pas dej haus ces cia li tau ib tug npluas ib tug kab rau hauv qhov ntswg. Tau rau qhov ntswg ces muab lwm yam rau los tsis zoo, tsis poob tsis laib ces ua rau tus kab ntawd cia li txoom kiag nkag rau hauv qa lawm mas txaus ntshai kawg nkaus li na, ua kuv ces tswv yim tws tag. Yog li ntawd kuv thiaj li tau mus fiv ib tug niam ntxawm Hmoob Muas, ib tug niam ntxawm Hmoob Muas ntawd yog cov yawm yij cov niam ntxawm, ces kuv thiaj tau mus fiv nws me ntsis nyiaj txiag xyab ntawv ces nws thiaj li mus muab, tab sis nws twb tsis qhia kuv na. Nws mus muab nws tsis qhia kuv, kuv muab nws noog ces nws tias cov ntoo uas nyob tom tej hav zoov tsis paub lub npe, tab sis mas nws ncau ua peb ceg, cov nplooj muaj ntsis zoo li nplooj lws no ces kuv nkag siab tias yog tsob no kiag lawm. Ces muab coj los siv rau tus tub ntawd nws kuj zoo kawg nkaus li na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, zoo kawg nkaus li na. Tab sis yog nyob rau hauv qa lawm mas muaj ntsis nyuaj heev na hauv qa lawm na. Yog tus npluas tsis tau loj heev no ces nws laj tham ma das xwb, yog tus npluas loj heev lawm no ces muab tshuaj rau thaum tus npluas txoom ces nws yuav mus txhaws nkaus lub qa lub caj pas ces yuav ua pa tsis tau mas yuav nyuaj heev, qhov no txaus ntshai kawg na. Ces yog li ntawd yuav tsum muab rau lub ncua sij hawm thaum tus npluas lossis tias koj tau tus npluas tau kab rau hauv qhov ncauj qhov ntswg es tseem me, nws tseem noj noj koj tej rooj ntshai, nws tseem los ntshav es koj paub hais tias tau lawm no mas thaum ntawd yooj yim heev. Ho yog koj cia loj loj rog rog heev ntawd lawm ces txaus ntshai kawg nkaus li na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Nyob saum qhov ntswg mas laj tham ma das, ho yog nws nkag kiag rau hauv qa lawm mas txaus ntshai kawg kiag li, yog muab tshuaj rau sis 50-50 xwb ntag na. Qhov zoo thiab tsis zoo 50-50 xwb na, hais txog yus tus neeg na. Vim tias muab tshuaj rau nws tuag ces nws txoom nws caws ces nws ua rau txhaws qa ces thaum ntawd ua tsis tau pa ces huaj cheej xwb ntag na. Qhov no mas txaus ntshai kawg, sawv daws yeej paub zoo lawm. Vib thi siv ntawm tsob tshuaj no coj los mus kho cov kab cov npluas lossis tias tua cov kab cov npluas hauv qhov ncauj qhov ntswg hauv qa no mas nws yooj yooj yim thiab xwb. Twb muab tham qhia sawv daws lawm tab sis mas sawv daws ho tsis nkag siab, tseem sau sau ntaub sau ntawv tuaj, kaw lus tuaj hais tias kom muab coj los tham dua no. Yog li ntawd thiaj li muab coj los tham qhia dua zaum no yog zaum ob es twb zoo npaj siab mloog zoo zoo thiab saib kom tseeb meej na. Kev siv nws yooj yooj yim xwb na. Ib co noog tuaj rau kuv hais tias tij laug Txawj Zoo es yuav yuav tag nrho tsob ntoo los yuav cov nplooj los yuav cov txha los yog yuav cov cag los yog li cas, tseem noog noog li no tuaj. Qhov no kuv qhia rau nej sawv daws hais tias nws siv cov uas cov tawv na, nws siv cov tawv os, nws siv cov tawv tab sis mas thaum koj mus kuam ntawm tsob ntoo na nws yuav tau siv vib thi kuam. Nws tsis yog txhoov, nws tsis yog ua li cas, nws tsis yuav cov nplooj, nws tsis yuav cov cag, nws tsis yuav cov kav ntoo li cas. Muab hais qhov tseeb hais tias nws siv cov tawv tab sis thaum ua ntej koj yuav mus muab nws ntawd koj yuav tau maj mam muab rab riam ntse ntse mus maj mam tshiav tshiav cov tawv ntawd na, maj mam tshiav tshiav kom nws poob cov plaub ntawd kom tag. Maj mam tshiav tshiav cov ntawd kom nws poob cov plaub, cov ntoo ntawd mas nws muaj ntsis muaj muaj plaub na, nws yeej du du tab sis muaj ntsis muaj muaj plaub, maj mam tshiav tshiav kuam kuam kom nws poob cov plaub zeeg cov plaub ntawd tag ces koj tshiav cov tawv ntawd koj tshiav koj kuam li peb kuam ko riam ko txuas na yom. Tshiav li zaws li peb zaws ko riam ko txuas na, nkag siab ntawd na, zaws li zaws ko riam ko txuas tab sis txhob sib sib zog, maj mam zaws. Maj mam zaws kom tau nws tau ib co me tawv mos nyoos na, mos nyoos li yus zaws ko riam ko txuas ntawd ces koj muab coj los rau hauv tej tais los tau, tej taum nplooj los tau nyob rau ntawm koj yooj yim na, lossis tias tej khob los tau nyob ntawm yooj yim rau koj. Ces koj muab ib qho dej rhaub me me coj los tso rau kom nws noo zaws es koj nyem nws tau kua na, lossis tias tsau rau kom nws tau kua tshuaj no na. Ces yog tau rau hauv qhov ntswg lawm no ces koj muab koj tus neeg ntawd nws pw ntxeev tiaj, tsa taub hau pw ntxeev tiaj tsawv ces koj muab tso nrog li peb tees rau xwb na, txhob tso ntau ntau na, tso li peb tees kiag xwb os. Tso li peb tees kiag rau sab uas qhov ntswg es tus nplua nyob. Tso rau ntawd ces koj muab tso ntawd kom cov kua tshuaj ntawd ntws mus kom ntub tus kab tus nplua ntawd na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na. Zoo tiag tiag li, koj tso cov no mus ntub kiag rau xwb ces nws yeej poob nrov npluaj los lawm li ntag na. Mas qhov no mas nws yog ib qho uas yooj yooj yim rau sawv daws xwb, nrhiav yooj yooj yim, tab sis hom ntoo no nws muaj tsis ntau, muaj tsis muaj tsawg, nws xis nyob heev rau thaj tsam toj siab hauv sab cov ntoo no na. Ho nyob rau teb chaws tiaj nrag chaw qis av sov huab cua sov yeej muaj thiab os, yeej muaj thiab tab sis muaj tsawg muaj tsis tshua ntau, muaj ntau heev rau yav thaj tsam ntav zag toj siab hauv sab muaj ntau heev. Yuav muab coj los qhia no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa dua, zaum no yog zaum thib ob lawm. Yog li ntawd cia siab ntsoov hais tias tus yeej paub lawm ntshe yuav laj laj mloog, ho tus tsis tau paub tseem sau ntaub sau ntawv tuaj noog tuaj kom piav kom thaij dua ib zaug ces yuav muaj nqis heev rau cov uas tseem thov thov thiab kom kuv mus thaij dua thiab muab coj los qhia dua no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab uas nej sawv daws los mus caum kuv qab thiab los mus saib kuv cov tshuaj uas muaj nuj nqis no pub rau sawv daws. Coob coob leej ntau tus hais tias cas kuv qhia tsis muaj qee yam, kuv tsis muab coj los mus thaij coj los mus qhia sawv daws thiab muab coj los mus tham qhia rau sawv daws. Kuv yeej hais rau sawv daws lawm hais tias kuv yeej yuav maj mam ib hnub tham ib yam, ib hnub tham ib yam cov tshuaj zoo zoo, cov tshuaj muaj nqis pub rau sawv daws coj los mus kho mob kho nkeeg, cawm sawv daws txoj sia kom muaj dag muaj zog khov khwb kho, txhob muaj mob muaj nkeeg. Tab sis vim kuv muaj hauj lwm ntau, ces kuv tsis tshua muaj caij los mus nrhiav yeeb nrhiav tshuaj coj los mus tso coj los mus tham pub rau sawv daws los sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Maj mam nrhiav ib hnub me ntsis me ntsis coj los tso los sawv daws ua siab ntev tos thiab ho mus kos like kos share thiab mus kos tiv tas thiab sawv daws pab nyem lub tswb rau, thaum twg kuv tso lawm ces nws yuav tsum tshwm rau ntawm koj, koj yuav tsum pom, koj yuav tsum paub thiab koj tau cov yeeb cov tshuaj li kuv niaj hnub qhia rau coj los mus kho mob kho nkeeg. Es peb mam li sib ntsib rau lwm lwm yam tshuaj tom ntej mus. Cia siab ntsoov hais tias sawv daws yuav nkag siab zoo lawm. Ho tshuav qhov twg tsis nkag siab tsis to taub los ho mus noog tej niam tej txiv tej kwv tij neej tsa nyob puag ncig koj, es kom lawv ho pab qhia tsob ntoo hom ntoo no qhia rau koj kom koj ho paub hais tias ntoo lus qus lossis tias ntoo lwm qus thiab ntoo thees tshuaj phom no ces sawv daws thiaj li paub meej es muab coj los siv kom nws yog nws hom na, yog tsis yog txhab lam tua lam muab ntsis txhaum tshuaj los ces nej yuav hais tias yog txawj zoo dag xwb no na. Es peb mam li sib ntsib rau hnub tom ntej mus. Cia siab ntsoov hais tias sawv daws yuav dim ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg, txoj kev ntsib tej kab tej nplua no. Sawv daws nyob zoo.